Enka yomong'ina Rose Bosibori nomogaka Charles Mugire korwase kenyoro kia orobere tu mokubo ewodi ya magenche ensemo yebunge yabo machoge barabu nige gusaba bokonyi bokumoiro mwana obo Elzafan eskuru yakeberesi abo asarangetiwe maga yogokora amatemwa akejesiana konyora chi point emerongene neyemo enkeyo nige bwate obolemero bonene na igo yasinyire kumoira omwana oyo eskuru unagotumanya mulikito Wycliffe Orenge. Ekero aborokiwa bande bekirerige komi baikirana cheskuru aona gochaka masoma abo. Asekenyoro kiorobere tu mokubo ewodi ya magenche ensemo yebunge ya mochoke barabu asomo chibo mugaka Charles Mugire no mong'ina Rose Bosibori ogosemere gwo kumoiro mwana obo Elzafan eskuru nigo kogenderete kuri mam abase borete naragara tande kaiga nakora tamatemu kuru mokubo kombress ngarangirwe chikeberesi point na bwaji point 41 mwana akoreta amatemu kuru mokubo kinto bwate mutuna maega ari omwana nkagaki omwana narenka agokora nere chikondo bakogenda komo amang'ana aya konya gokwanu ng'aki abana baruka akorete grade 9 grade 10 yagochi nare isika konya kuburuka amapopo isika omwana Elzafan niga akoreta amatemwa akejesea korwase eskuru ya mokubo comprehensive abu asanyorota chipointi emerongene neyemo na kurangarigwa ase eskuru ya keberesi kolende goikera bono iga taraikera na ase eskuru ekiagera enka yaye nige bwato bolemero bonene na igo taranyora chibesa chogase eskuru mbwati mutuna maega abana bandi mbarororo oboreme boroboke ninde nomugaka lakini bakobera para banyamaru bakinto serikali mukonye sanchi opikende nke no njaro to kurara nchara kene abu to kunyun ngorioka igo yani mbwati koroto uniform timbwati ngende nke yombwata yani kako kuana nensoko TV nigo mong'ina Rose asabironde bwensi oyo bwato moyo bwanja asokie erokorwa obokonyi bwo kumoiro mwana Elzafan eskuru usenekiranie chindoto chiaye bakeoeteire mitando etokogenda nkogenda ekonda ya 100 kende nkeiyo nyumba kende nkeiyo ngocha nyumba tokorage eskuru nkoira asobengi skuru yete ya mokubo njatema abarimu kwana nabareha timbwati omwana osomire oikire grade 9 nabande mbaroro gaki serikali mondorera amabire somo yobwo gwanje anti nabando kubania abana bande basomera timbwati mutuna maega abamate korwase kenyoro ekio nigo barore kuchasa barai bonsi bakoragwa n'omugabana bwe county ya Kisii omoske Paul Simbarati omojumbe gwensemeyo omoske Nolfasono bade barongo amo no MCA Timothy Ogugu ojesire nkeyo asomo yobo gwancha Elzafan agende skuru nje noyo mwabaro osioyo orocho chandegete osio ya chandegete agoita chikondo omugaka ye narora kini amaruoka osio ogendi ochire chikondo wamokonyire gakigabana naye tokonye gaki osokonyara naibweka tumanyete Simbarati onentwa musirasira omwana oyi naete guchi university simba bado ntubwate omosigondo bwa omwana guchi university oyo bona no yokabirore isika twagosorora iga ng'aki libaga togocha koraswa amasasi nindageri mwane mwabande enchara bado emichando nero bono kwari gwancha tokonye ase okonyara ibaga omwana aracha gocha koiba oroche ngebu nekororekana omugaka oraga atindete buna chinsechi bono tari kororekana ntomaiti ng'a ng'ai agotoka bono nigo yatigera ase abasamaria baya gwesokia eri kumugorera kende nonyine uniform omoito nebikoroto erinde omwana oyo agende skuru ginkoripoteria Ensoko TV kuri makubo ensemo yebunge ya machoge barabwe county ya Kisii ereteriane Wycliffe Orenge.